ခွန်း íe le. Dèshí maq taq myaq í wa kà nø bang ngàe. Shvngbe gø shì yv́ng kèní zunv́m shà rì gø bashà íe dvshvng nø. Amen. Pvlacè shvlē taq nø zunshaq rì, zunv́mshaq rì íshàe ràò. Inìnø yanila taq nø rvgaq yachv̀ng mvngàn dìng vlv́m dv́ngte íe. Shíwù zǿnlì tiqlòng í yadø køn we rvtø̀ kaq tewa zunv́m mì pè kaq ràì we íe. Yapè màdá rì nø vtv́ng kèní vrekèlv́m nvng dvshàlv́m vhømlv́m wà nì íe. Inìgø zunv́m mì pè nì vdáì kèní nø vlǿmrà vdáìe wa lòng kèní yatuq ra we nǿng taq gø zunv́m mì pè Yesu Kristu nøngmaq vzv̀ng zv̀ng kaq tiq weí leqshø lì, leqbá ngì, leqtubù ngì wa weò. Loí nìnø dèníò mvshǿl vgo nø ngà namaq vzv̀ng zv̀ng dønge wa we Yesu shø̀n yà ngì we. Màkó kàru 14 tut 26 ciq kèní 28 ciq. Màkó kàru 14 tut 26 ciq kèní 28 ciq høq ayv́ng kèní rø̀ng daq mvnøng. Wekvt angmaq nø shvring zaywà tiq gø̀m wa dá ngí zanlún kung svng búngá mì. Yesuí angmaq svng rá a lò we nø namaq shvngbe nø ngà rvt nø nøt nà tøpv́mnønge. Pàwálv́m wani kàru taq vrv̀ng vyv̀ng roqshú pè svng ngàí cé vtúng vdiq mò kvt vyv̀ng rì nø bv̀ng vkangvme wa nø vrū yà ngà. Inìgø ngà zun long mèpvng ngà nø namaq vzv̀ng zv̀ng Galili rvgaq svng døng dànge a lò. Ayv́ng Yesu shini mvshì dvgvp kèní ni ang lamboqrì nvng ang mèpvng cv̀n nì shvngbe kaq dvtá yà ngà we nø namaq vzv̀ng zv̀ng døng dànge le. Shìlv́m lòng gø dìnge, í we ngà zunlv́m lòng gø dìnge. Kàru taq kàtí vrū yà ngà nìnø wedø vkø̀m daq we kaq svng nàmèí yv́ng èlum daq nønge wa. Í we nøt mèdìshà nøngí ngà zun long mèpvng namaq vzv̀ng zv̀ng døng dànge le wa we kaq yadø kaq gv̀l yà. Íe yalòng nø darì 2000 nøng vlè yà mì dvgvp ang rvmnvng rì nvng ang mèpvng cv̀n rì vzv̀ng zv̀ng kaq døng dànge le wa lòng cè wa mø̀í. Akvt nøngmaq dvpvt gø wedøni Yesu Kristu nø nøngmaq vzv̀ng zv̀ng kaq yadø dì mv̀nshìe wa lòng dèni shaqdvp shaqlaq lúnì. Vrá nø vlè yà mì rvtø̀ taq wa mvtaq akvt wa gø mvtaq Israel cèrì kaq gø wedøni Gvray nø angmaq mvrdv̀ng taq dì yà ngì nø shøl yà ngà we kaq yv́ng lú nìe. Pàwálv́m yanila nø shvlē bóy rvtø̀, yanila nø zun bóy rvtø̀ yadø wàìe. Shvlē bóy yalòng nø Egypt vsvng, Egypt mung kèní Israel vsvng rì kaq 400 nøng shuq wáshìá mì mèpvng angmaq gø Gvray kaq vjú røtshì nø, kórshì nø, vchv́ng daqshàó, mvzv́n daqshà wa kvt Gvrayí Moshi dvzá rø nà màkvt chv́nglv́m tvrà tóng a yà ngà. Lv̀ngdø̀m taq nø shvlē bóy yalòng kà yv́ng kèní pv́ngshì bóy ma wa nìnø Paro koqkv́m nvng Egypt vsvng rì shvngbe kaq Gvrayí tiqcé pv̀n kèní shvngø nò nø dvsha nò nìgø nøt màlíng lú ngì. Lv̀ngdø̀m taq nø angmaq kèní vlat gø lat gø í dv́ngte nø nìnà gø vsvng gø shìlv́m í daq lé wa nø dàn zíò dvtiq lòng í yà mì kvt Israel cèrì kaq nø namaq gø í daq wa lé shì we muqlàng dvzv́r nø yadø mung høp taq yadø dèyaq nø adø vlē daq lé. Wedí rvt nø vyv̀ngcè tiq go cit màdá we vyv̀ngcè tiq go vshvtnøng nø bv́ngkà taq gø shvwi èmatnøng. Vrá nø wego nø Èkøtnv́mnøng nø, èwv́rkénøng nø, dèyaq nø, chaq gaq we lòng èlénøng. Gøya gø tvlú dvgǿshìshaq, dvrv̀ng gø lvngshìshaq, ripshaq, èv́mnøng dangí, nvpshv́ng bòche mvdv̀ò we nø búnglv́m yá mìe, a nø, búngá mì we, bòe. Kadvgvp gø màná lv́m dvgvp dini dèyaq høq Israel cèrì búngv̀ng shvlē bóy yalòng wàshì we íe. Yalòng shvlē bóy yaqdø̀ng v́mpà v́m ke v́m dangí Yesu zv̀nlun gùlwàng yv́ng svng di nø shìlv́m dvpvt di yaq taq angkaq nvmá mòe Yudaí shàré rì gòl taq tvlē bǿà. Tvlē bǿà nø nøngmaq dvpvt shì bǿì, vshø̀m ni kǿm bǿà mèpvng zuná mì sháng. Yalòng taq nøngmaq dèni dvbù nø oqà wàì ká íe. Iwe angshì ni mvshì dvgvp mvhún tiq gø̀m mvhún dangí so vjú røt nvng tìá mì wa ke. Adø adø bø̀n daqlé. Vyv̀ng gø shú pè kaq nø vdip bǿò kvt nø namaq nø vtøplv́m, namaq nø vtlv́m, mashìnv́m, èí daq nønge, inìgø, nøt mètì nønge, namaq vzv̀ng svng ngà dø̀ng daq mvlé. Wa kaq. Inìnø dèni nà vzv̀ng svng kaq Yesu dìe lé, wa nø. Ngà vzv̀ng svng kaq Yesu dìe lé, wa nø. Gø rvmí. Vtòshì laq lúni. Búngv̀m kàru 13 tut. 20 ciq kèní 22 ciq taq gø. Yalø wa nø. Israel cèrì kaq svng yadø shøl yà ngà. Búngv̀m kàru 13 tut 20 ciq kèní 22 ciq høq. Wekvt angmaq nø Sukot yv́ng kèní búngá mì nø rvgaq mvgung shvnvng Etam yv́ng zúng kupshìe. Angmaq vyáng yaqdø̀ng tvrà dí lúnlv́m dvpvt. Vyángí angmaq svng tvrà shøllv́m nø rvmøt tvrúng. Yadø̀ngí angmaq svng vwanalv́m nø svmi tvrúng. Wáshì nø Yehowa nø angmaq vzv̀ng svng dìe. Vyángí rvmøt tvrúng gø, yadø̀ngí svmi tvrúng gø, bashàrì yv́ng kèní Yehowaí mvgø̀ rò. Mvgø̀ nò. Mvlúò wa kaq. Welòng tvrúng nø, rvmøt tvrúng gø, svmi tvrúng gø, nø lé nàí. Angmaq zv̀ng zv̀ng di narshì bøke. Welòng narshì bøke angmaq narshì. Kayv́ng shìyà kupshìlv́m, kayv́ng kadv́ng shvlá v̀llv́m, kadv́ng lvbán v̀llv́m lòng nø, rvmøt lòng í dvtàn dàò kaq. Búng lòng we nø, bòbò dvcøpshì nø, cv̀nlv́m. Narshì we nø, narshìlv́m. Iwe, svmi tvrúng gø wedøni yadøni gø búng daqlé, wedø kvt yadø gø shvkbá dìlv́m í daqlé ang bung ang du. Vyáng yadø dìlv́m rvtø̀. Vyáng yadø narshìlv́m rvtø̀. Gvray gá nò we vdùng taq. Nøngmaq nø vl. Lobúngí wa kvt nø. Nà nø taq mø̀í, ngà taq mø̀í. Gvrayí kadø búngí kadø narshì wa lv́m. Shøl dvzv́rshàì we vsvng wáshàì kèní nø. Nøngmaq vzv̀ng zv̀ng dì daqpè. Nvng wá taq tuq. Wedø høm lún daqìe wa kaq. Nvng èkaq a lv́ Galili yv́ng cà daqìe le. Wa gvn jø̀ngjǿng ni. A daqì wa gvn. Wupè lá nø tim nø. Kadø wa shìlv́m wa. Í dvgvp ni Galili kaq lò á mì. Galili lò á mì dvgvp ni. Kapà wa we. Vzv̀ng kapà wa ni we pv̀n yv́ng svng vtv́ng á mì kaq ngà pø̀ì kèrì ó wa ni nø. Shìntaq zúnshì nø ngà pø̀ì kèrì ó wa ni we. Í pø̀ì. Kaq zø mò ni gø hú. Pà gø mvlú nò we taq. Wúyv́ng tiq pè rip dá nø. Galili yv́ng lé. A lò kè Yesu í we gø mvlú shà. Ngà tvp èlú nø ma wa kè mvlú nì. Inì nà tvp èlá kaq tiqkvt èguk, èguk nønge. A lò kè. Shaq zá wa ì we kaq tiq mvlú nì o wa kè. E wa. Tiqkvt èsvng nø a lò kè. O gø mvdv́ngshì, shv́l gø mvdv́ngshì hø. Lún bø a. Wa nø wekvt wa Piter í nø Yesu í dá rì wa. Shvngshù kèní gø dvgukshì nø. Tìtaq taq. Kvlv̀ng nø, rvpshì nø, làng nø, ang yv́ng tuq daq wa. Tuq daq í dvgvp nø to, ngà gø, dvgvng dá rà màí le. Zidòng gø, wvr dá rà màí le. Ang í le ang màkaq, shà màí, nàmá zvng zvng døng dàngé, wa kvt nø. Shvngbe nà èrà dv́ngte, dvgǿ a shú pè. Í we kaq svng, yadø yv́ng lú nìe, rvmnvng rvtø̀ng rì. Vrá nø Dvrá dvshat kàru 8 tut 2 ciq. Dvrá dvshat kàru 8 tut 2 ciq kèní 4 ciq taq gø Israel vsvng rì kaq angmaq zv̀ngzv̀ng ngà døngdang vlé wa rvmøt í shø̄ lò, svmi tùng í shø̄ lò. Dvgvp kadv́ngte te dvgǿ a we wa rì kaq yv́ng kèní yv́ng lúnshì e. Dvrá dvshat 8 tut 2 ciq kèní 4 ciq tut døngdang nøng. Namaq nø kadø í we nvng, namaq nø ang dvkv́m kàrì svng cv̀n mècv̀n lóngnøng we shálv́m dvpvt gø, namaq svng vløtshì jang nø, nøtcipshì dvzv́rlv́m dvpvt gø, namaq gvray Yehowaí namaq svng rvgaq mvgùng múng taq 40 nǿng vbúshì dèzv́r yv̀ngshà lòng svng dvdvm nàshatnøng. Angí namaq nøtcipshì dèzv́rnøng nø, svrí bang dèzv́rnøng dá ngí, vsvng cúnshì lòng nø zidòng kèní wa mø̀í, Yehowa ang nònggøp kèní bung we kà tiqkà nø tiqkà taqkèní mv̀ng cúnshì lún we namaq svng shvngøtlv́m dvpvt, nvkup nvkàng maq nvng namaqí gø mèshánøng we mana zidòng namaq svng shèv́m yv̀ngshà. Ya 40 nǿng vdòng taq namaq bèlaq rì gø mèbøtna yv̀ngnøng, namaq hí gø mègv́ng yv̀ngnøng wa gø dø dv́n kaq wedø wá yà ngà we vdá rì. Namaq vzv̀ngzv̀ng di pèí dv́ngte kuq yà mò kaq mvvm dv́r pv̀n gø shvá mò, bvlaq rì gø mvgvt, hí rì gø mvgv̀ng. Màlv́m. Vnvng mana zidòng. Angmaq angké kà taq Israel kà taq nø kapà íe. Wàì wà lé mana, mana, kapà íe. Nvmbat tiq yà mò sháng taq kapà íe. Mvyv̀ng dá rvt pv̀n íe. Rvwàng kà taq gø, mvtwàng kà taq gø, wedø tiq kà nà lé. Kapà í mvnà, wà lé. Mvnà, wà lé mana, mana zidòng wà lé. Wà lé hà daq wàng kà. Kapà í mvnà, mana lé, mana. Welòng padø. Dàlv́m mvtiqlv́m í nà kaq shèv́m daqe wa. Yalòng nø shagúng taq shvv́m lún we wa kaq mvwàìe. Akvt nø nøngmaq nø pvlacè shvlē taq gø shèv́m daqì kaq svng tvnù kapà wálv́m. Ayv́ng ni kapà tiqkà løpmè mvngà nìnø vsvng nø zidòng í wa cúnshìlv́m mø̀í gvray mø̀ngkà tiqkà nø tiqkà kèní cúnshìlv́m lè íe wa lòng. Muqlàng kèní dvjá daq we yalòng ang yv́ng kèní vshatlv́m angmaq shálv́m o gvray í lè. Shèv́m dvshà, gvray í lè kùn dvshà. Welòng gø gvzà dàlv́m døni weni weni bøk we kùn. Ke deni atø dvgvm mvnà nvp ni tuda ni kadø walv́m ba zv̀nggúng taq gvlshì. Dvdvná ngò we tiq màvl. Werv́m nø nà nø si shàbà dvt le gari mvdv̀ng. Mvbìn màvl. Nà gá shaq yv̀ng dá ngí ngutcaq nvmni dvnà daqe. Wedø wa. Akvt nøngmaq kaq gvrayí wetø̄ í we gø welòng gø yv́ngshì lò. Weni dvpvt weni. Yesuí vjú røt we kaq shìngø dì dvgvp gø dìni v́mlv́m dìni. Èzíshàe gvrayí dvgvp. Wedø røt we shìngø ni. Wenø mvnuq mvnaq nvpni nø pvngni nø mèpvng dvbán nø mèpvng dvbán mèpvng shvlá nø nvpnøng nø kàlvwá shvlv́m wedø tiqshì mvrà darì. 40 nǿng dìng yarì kaq weni nø weni weshv́ng nø weshv́ng dvkùm yà ngà padø. Akvt nà lvpat taq gø yv́ngshì. Dèdam nø dèni gø kàlv́ng nǿng ècúnshì lèì. Gvray dèkùm mvnà dèkùmshì ma. Gvray tiqni nø tiqni nø kaq dvbvng lún ma, shvm lún ma, wa lòng røtshàì dvgvp. Akvt ang í shvm dvrae. Wa lòng nøngmaq gø shínshì lúnshìe, pa lòng e. Wervt nø Adv́ngte dv́nkà vl we mòngkà yalòng nø Israel cèrì dvpvt wa gø mø̀í yà. Akvt nø Yesu ang 12 gø ang ngà mò 12 gø dvpvt wa gø mø̀í yà. Dèni nà dvpvt gø. Ngà dvpvt gø. Nà zv̀ngzv̀ng døngdang lé. Ngà zunv́m mèpv́ng nø nà maq zv̀ngzv̀ng. døng dvngè le wa. Muqlàng taq laq búngá mì mèpvng gø dvciq lvpat namaq nø ngà v̄le wa kà dv́n kà laq yà ngà kà. Namaq nàí zuná mì we ang vjú. Wedv́ngte shagúng taq nøngmaq kaq shèv́m shèaqì we pvlacè shvlē taq shèv́m shèaqì we yadø lú nìe wa lòng. Vní pv̀n tiq pv̀n angmé lú nò we. O weyv́ng shvri mvtuq ke shìngrán kàru 2 tut 12 ciq taq gø jòrv́m rì svng nø máshaq manà gø shvv́m pàì le wa we tiq kà. Weyv́ng program shvngbe kà vl we kà taq we kà báì. Máshaq zidòng akvt gø vl gø íe. Pvlacè shvlē taq muqlàng taq laq kèní zí daqì we tiq pv̀n í we nà gø vl kà. Welòng nà kaq shvv́m lv́m dv́nshìe. Gvray Gvsvng wa v́m lú nì leq dèni dèyaq pvlacè shvlē taq wa lòng laq mànáì. Vní pv̀n tiq pv̀n dv́nshì we nø Israel cèrì kaq angmaq bvlaq rì mvbøt dø 40 nǿng dì mvbøt we bvlaq nø dàlv́m nì íe le. Akvt American vzúyaq í pyen vzúyaq, pyen rì dvpvt bvlaq wáò we taq mvbøt pv̀n má nòe, mán mà nòe wá nø wàì lò we lòng nø yv́ng daqì ke wa kv́mlv́m dèshv́m daq nà íe dvtiq gø màgvp zv́l gø mvrà. Dv́ngte ke láshì pv̀n dv́ngte ke lv̀m nìgø ngú nø yat yat wa nìgø wedø rǿng í dv̀ng wa. Pyen wàng taq ó zv́l gø màtá rá. Nø pà í rá ang wá wá dvcøpshì we bvlaq. Ang wá wá dvbøt mvtá we bvlaq. Shúngna mø̀í màcè mvrvzv́m gø dì íe ó. Dèni nvmzao ni nø dèni wvnshì dv́ng dø dvdvmshì. Wedø mv́n mà nòe wa we. Íní vsvng í dv́ng yadø wá mà nò nìnø zv́l gø mvrà wedø dvtiq lòng nø dvng wa wa kadø lú má nø màshá wedø lo yv̀ng mølrì sha mølrì shvrì rì ka tì zv́lshì we mvyà mì we íe. Kadø we zing wa ang møl nø wedø í dvng wa ó. Shvrì tiq bø wa bø ke Eyà ngò ke. Toni dai bø dø. Toni zal bø dø í we tiq ko. La í le kvt gvp gvp bøt me wa dø ma la ma møl le. Welòng dø. Israel svng rì bì svng yv́ng dì we dø í yà yà ngà wa. Alòng dang svng ma ma se yv́ngshì we nø dvtá nò we nø dvtá nò we nø. Yesuí ang rvmnvng Peter, Yaku, Yohan shvgùng dang vtú rvtnvm bvt shøl bø dvgvp. Ang gúng vpoá mì pà wàì ló. Adø shit dvlíng ang gúng íá mì wà gø nø Moshi gø yitshì daqì. Vrá nø, Eliya gø dvtushì daqì nø kadø mv̀n nø wàì. Kadø ílv́m mì shvngbe dang dvmv̀n nø shìlv́m lòng zunlv́m lòng shvngbe dvmv̀n nø wàì gø taq. Iwe vjú røtshì nvng dìá mì. Wa kvt vlí ngá mì wa ang gvlaq gø muqsung sung mì gø vlaq we mù we. Tiq pv̀n í yá mì wa kú í. Yesu ang wurgáng taq shì ni taq gø ang gvlaq lùng nø gø taq tuqsán nø. Angmaq nø cìlcè rì nø dvmyaq rì shvt bǿ dvgvp angmaq gvlaq rì gø gvrv́n á mò we, vwá lá mò we tiq pv̀n gø wa taq. Tiq gǿ tiq gvlaq gvbaq ó wa nì nø we tiq gǿ tiq tuq. Cè shvngmí tuq daq. We anò nø shvngmè yv́ng rì shì we anò. Nø cè mè gvlaq cè ya we wa we gvrv́n á mò we. Yesu gvlaq dòng yv́ng tuq daq í kvt nø gvrv́n lv́m wa daq dvgvp. Daq nvng wa mà we gvlaq. Cè la. Pè yalòng nø beqlv́m mø̀í yalòng nø rv́nlv́m mø̀í íe wa we. Dvcè mvtú gø màvl we tiqdùng wa we wa Yesu. Gvlaq gø. Wedø kvt nø a kaq yalòng nø, alòng nø, ngaq màgvyaq íe yalòng nø loshì ke. Wa nø le kagǿ jòrì nø we gø nvngshìlv́m. Wa nø wedø le nø. Í yà mì wa ku íe. Nø bøt mvtá we bvlaq. Tadø gø vrǿng í we bvlaq. Jòrv́m gǿ svng nø bvlaq mung dvwà kà í le. Wa nø gø shvngàn kà. Lùshà íe nà, dv́n nà shà íe. Nà nøt dèshà lòng nà, nøt dèshà nà dø, vngv́n wa pú íe rø̄shì nø. Nøt dvkìn we lòng mvlay nø nà kaq shvgùn we nøt zv́ngà kà íe. Nà bvlaq nø dvtiq wa dø ang chechecè í we bvlaq mvní mvsøn bvlaq nø mèí we zashì vchùng we bvlaq í tvlè yà kà íe wa dv́n kà. Yadø yalòng nø shagúng taq, shagúng shvlē taq wa shø̀n kà mø̀í wa lòng kaq vdv̀dà mì pvlàcè shvlē taq akvt kèní nì gǿrv̀m taq kaq svng dvgwashaq vdá í lé dømshì ma wa lòng ó kèní zuná mì shvng kaq wedø í. Lóí nìnø Yesu, Yesu gø kǿm bǿà e. Kǿm bǿà dvgvp nø màí nø tvné gúng círí dvkǿ mòkàí lé gúng gø zá lòe, shì nà kaq nø zá lò dá ngí. To ang wurgáng taq, wurgáng paq ò nø jì dvgvp í nø kàyv́ng chut rá ma gø màshá we lò. Kukè daq yv́ng chut nà rá ma màshá. Wedø gv̀ngzè shipshì nø wedø dìá mì gø í lé. Wedø í kvt nø wurgáng paq ò nø taq kvt nø shvraq màchaq wedø taq bǿà gø í. Wepè vnàng kaq Yosep a lò dèí Pilat kèní røt dv̀ng, kèní røt dv̀ng køm nø ngò wa ang gø. Shàré tiq pè í kvt nø wedø tvlē bǿà. Kà gø mvkǿ mò wedø gø. Ang dvpvt rø. Ang dvpvt. Wedø wa shì yà wedø lúng taq kèní chuq yà wedø gv̀m taq lvp yà ngà we. Dø mò dvgvp nø maq í nø wedø svmbàn mú nø wa we. Í juq mò kuí. Vnàng kaq nø towang pvlaq dòng nø mvwàí. Shvr svmbàn í juq mò nø wedø zá mò nø wedø løq mò we í yà. Zuná mì sháng taq nø werì shvngbe nø lá we yv́ng vpv̀ng dàì wa yv́ng wa yv́ng bø. Vngkaq zuq maqmà nìnø shvlá dv̀ng wa lè dvtvpshaq wedø vl dàì wa we. Inìnø Yesu nø Weyv́ng nø gungcè rì mà. Weyv́ng gwashì we. Kali we gwashì nàí. Bøt mvtá we bvlaq. Bøt màshvla we bvlaq. Brìngbring shúr we bvlaq. Múng nvng wa we bvlaq. Wedung gwashì shaq. Ang nø zùnà nìe. Wenø zunv́mshà we ang vdùng taq. Ang kaq kv́m we gǿ rv̀m nø wedung bvlaq nø nø yv̀ng. Nìe bọ́. Wedø zun tiqdv̀m íe. Amen. Amen. Wáshaq íshàe. Dvkvlàng we bvlaq, rìngrìn shúr we bvlaq, wedø dá íe. Vshø̀m lòng wa lòng taq. Ngò tò yv́ng svng shìní yv́ng pèyv́ng mvtuq bìdø. Luka kàru 24 tut 49 ciq taq dø. Yesu shìní muqlàng kaq mvdi dvgvp wedø wae le. Namaq Yerusalem kèní mèbúng nøng nìe. Dv́nashaq lòng jórnònggùn namaq mvdv̀m taq mègwashì mèlúnnøng dv́ngte mèbúng nøng nìe. Gwashì wa kaq shø̀n wa le. Jórnònggùn ègwashì daq nøng e wa le Pentecost ni taq. Shànshér pvlacè lashì daqì we taq nø svmi mvlàmshì wa lashì daqì we. Bùmø̀í daqì jórnònggùn lòng gwashì wa kà láng le Yesu í nø. Jórnònggùn ní dègwa gǿì we tiq gǿ. Dèí le wa lòng. Wenø. Angí dvgwa we bvlaq yadùng nø. Shèrchùng we wa mvtaq rìngrìn shúr we wa mvtaq jórnònggùn vl we bvlaq í dègwa í we í darì. Vshø̀m pv̀n wa pv̀n taq Israel cèrì kaq rèí roqò we ya 40 nøng mvdòng taq angmaq hí mvgv̀ng wa kaq dvbáò we. Lo kadv́ngcé ya pv̀n wa yà ngàmaq màshaq. We 40 nøng taq ní we ya shø̀mchet tø̄ò we gvray yv̀ng mòngkà taq. Tiq nø angmaq kaq mana zidòng zíò we. Vní nø bvlaq mvgv̀ng wa. Vshø̀m nø hí mvgv̀ng wa. Kadø wa kaq íe. Nà ján màíe nvng nà kaq svng roq we ring we nà gúng kaq svng rvtø̄ we yv̀ng we. Vní nø ba we. Hí gv́ng we yalòng nø gvzà yvk we tiq pv̀n. Hí gv́ng lòng kvt kèní nø nà vdúng taq yoga vl we gø yv́ngshìe. Tvrerì, svkírì, parì. Bvnì mvwa kè hí gv́ng dàe. Wenø nà hí lòng yv́ngshì nà hí gø hí màcè í kèní nø kè koqà wa. Ngà nø dvshvrǿng rá ngà we hí nø rì gø kapà, kapà í kè ma gø màshá dèshv́m e, tø̄ mà. Yv́ng yv́ng dèshv́m e. Í we gvray ku kèní yv̀ng kvt nø nà hí lòng nø la la nyè nvp mvlé lè wa lé. Weyv́ng Esaya kàru 52 tut 7 ciq taq. Alòng nø rø̀jǿng rø̀rà gvzà kú we tiq kà íe. Pàlv́m màni Roma kàru 10 tut 15 ciq taq gø. Dvzv́r Polo í we kà gá ngò nø tiqkvt shø̀ rà e. Taq daq nønge. Esaya kàru 52 tut 7 ciq taq yadø wa le. Shvgùng rì mvdv̀m shv̀ngkà shvlá ríò nø mòngzø̀l we shv̀ngkà dvshá ngò nø shvlut we tvrà shø̀ nò rì Zion svng nà gvray nø koqkv́m wáshìe wa dvshá ngò rì angmaq hí rì nø kadv́ngshì nvnvp ráì. Mòngzø̀l we mòngkà ríò we dvgø, dvbù shv̀ngkà dvshá ngò we dvgø hí nø dvgùng ra mø wedø dí nø dvshá ngò rì hí nø gvray í nø kà dv́ngte nvp ma kà hí nvp ráì wa wedø zò nò wa le. Wedø nà hí dvyv́ngshì zøt wa dv́ng í nìgø gvray í nø. Bør wa dv́ng í nìgø gvray í nø kà buyv́ng nà í vdè hí rì. Kà shí nvp ráì wa shí nvp. Èzá ngì kàó. Nø 40 nǿng dìng nø yagǿ là nø Israel cèrì nø hí lòng mvgv́ng yv̀ng wa we. Wedí kèní nø mvdv̀m la hí lòng cè taq wa bèkà mø̀shí kèní taq kaq shvngbe góng køp. Tiqshà we jejú lú nò kàó. Vbe góng mvzøp rì. Vgø gø yè gø yò gø gø. Angmaqí góng zøp rì taq kà byaq vló sømla. Wedø tvrì nø lo reflexology wa nø. Ayv́ng e nu ngò kvt nø ya góng mvsì lo. Ayv́ng e nu ngò kvt nø ne lo. Ayv́ng e nu ngò kvt nø nà lo. Ayv́ng e nu ngò kvt nø nvrø̀m lo wa nø wedø. Pà vle lo. Nvrø̀m is here. Oh, nvrø̀m. Ayv́ng nø mø̀í nvrø̀m nø nà rà. Í kayv́ng e nu ngò nì nø kayv́ng vjú. Í yagǿ la 40 nǿng dìng hí mvgv́ng wa nì nø hí lòng. Nø o kàpà kàpà la mø nø. Í dvgvp í nø. Kadv́ngte shíshà we jejú góng køp kaq. Nà góng køp shíshà nø wa lòng nø hí kèní yv́ngshì. Yv́ngshì kà nà hí lòng shèla nì nø góng gø shèla kà. Nøt gø shèla kà. Wedø í dárì. Dárì zvmv̀ng mø. Ngwà chuq shvngøt nøng vl dú bø̀ì we tiqdung vl yv̀ngshà nøng màbí nø dú laqkà. Tiqkvt nø tvrùng kaq wa we tiqlòng dang taq tiq nø ngà lá kèí shawap nø mvdø tiq yv̀ngshà nìnø dvbán dv́ng dì lò. Yesu shaq ré pè la tiq gø la nøng dì nìnø. Tiqdung nø tiqni tvrà nø we wàng taq nø lúngrì nø shvngbe zòngba dø dèshaq í we tiqlà. Kadø í mv́ng rvmàshá rvt nvng yv́ng mìní dè we wedø. Wedø rvt rvt wa we leo. Weni nø nà nø hí rì ngvng hí shì svng pvng dang nà dø shv̀msí beq bø dø. Íshà dø rvmí akvt nà yv́ng nø yø mìe loe. Shø̀ng èlá bø nø mèwà shaqré pè la nø pàká cè dvcè yv́ng nø rung dagì nø màkvt nø shèkú gø yò. Shø̀ng èlá bø nø wà. Shvlvp èlá bø nø wà wà yadø. Shìyat wà nv́m rì yò. A tiqgán gvgán shì mvdaq. Dv́ngte zà we. Shvwi wà ó. Wedø í kvt nø. A nà mì nø kadø dì nv́m mvngut bǿshà é. Wà ngǿ rì gø ngǿ rì. Wedø í yv̀ng. Wekvt nø shaqré pè la nø wedø wà. Mvra é. Nvpshv́ng èyv́ngshì é. Shvngbe ban dvre. A dvre. Inìnø nvpshv́ng gv̀mshì ni, nvpshv́ng nvla shvngbe ban dvre. Wedø rvt rvt wa zøt dø í bø̀rì. Ban ni. Mè, dèní nø mvngut nò ni dø dvmvp ma nò. Wa nø la cv́n nø tòng bø̀ì wedø dì shvng bø̀ì shvng bø̀ì dø tø. Shvrì la, mvpv̀n vpv̀n shvshàrì la, wedø dì. Wekvt gø weni gø vmshì vbèké íe. Weyaq gø ngǿ daq. Ngú mé loì loì loì. Mvray mvray nvpshv́ng èban dvre lé, ba lé shaqré lé. Nvpshv́ng ló lé dvni ban. Cv́n mètìlòng wedø hǿm yv̀ngshà nø. Gvrayí dv́nà we tiqpv̀n. Hí gø mègv́ng wa nìnø 40 nǿng dìng ya pèla, ya mèla. Israel rì hí mvgv́ng a yà mvwa nø mvdvzv̀n í tusa nìdé wa kà. Nøngmaq gúng yalòng kaq ang nø ang dvcøpshì dø Gvrayí. Èwa yalòng mvtusa maq. Gø a dvgvp gø nà hí yv́ng yv́ng èbeqshì gø ma dvgvp mvlí bø̀kle. Lala ni nungwà ni ni mènà gø chì kèní nø mvbàn mànvm ni. Ni e. Wedø bànvm, bànvm dvpvt Gvrayí wedø wà we, vlu yvp ni màdá gø gúng yalòng dvcøpshì taq dø. American dvzuyaq í bvlaq rì yv̀ng nvng dvcøpshì daya rì yv̀ng nvng dvcøp modo daya dvdé nìgø dvcøpshì wa yaq. Nøngmaqí dvkáng modo. Nøngmaqí lò nø wa nø mvngvle yv̀ng pèní nø nà rà tvlé rà. Nøngmaq pè modo rì pà laq í wa. Pung wa nìgø dvdí rà. Ang nø ang nv̀m bø̀ng túshì. Lv́n lv́n ní màshvla pè shø̀m tv́ng taq wa dì yaq tv́ng nvng wa jvp í dvkù wa dvwà mvn màshvla. Wedø mv́n mà nø. Iwe to kèní gvray í nà gúng lòng nvng mv́nshaq ang nvng ang dvcøpshì we. Mø̀í mà, mvyv́ngshì mà. Mvyv́ngshì lé, nv̀mchv̀ng lé. Namaq zv̀ngzv̀ng zø̀n dàngì lé. Wa pè í nø Yehowaí Israel cèrì taq wedø shø̀n yà ngà padø. Wedvgvp mvbe yv̀ng ku íe. Wedvgvp yazuin cè dø, mvmùì cè dø, be yà ngì we mø̀í dàrì. Yesu ang dambò rì yv́ng be yà ngì we mø̀í dàrì. Akvt gø nà lvpat nà lvpat taq nà zv̀ngzv̀ng tìe lé. Wa kà lóm we ó nø. Ashvlē nìgø lóm we wa kà. Nà kà v́mlv́m aqlv́m dègǿ ae. Nà mungwa lvtun dègǿ ae. Vrá nø nà shìshv̀ng we Jejú lèlú nò wa nø rvtø̀ we yv̀ng we. Vdí nø í rvt nø zǿn zì yv̀ng pv̀npv̀n vl we rvtø̀ taq té wa. Gvzá svrilv́m dø vshv́m we rvtø̀ angni yv̀ng daqrì taq té wa nøngmaq nø yapè kaq vdǿmshì rà. Rà mì kà í dv̀ng té wa. Yesu kaq mvsháò rì gvshálv́m. Mungkà dvshvngàlv́m. Bvnì nøngmaq taq dèpaq nì lòng gø. Vtv́ng kèní chv́ng gún we. Gúnlv́m dvpvt yarì Jejú ang shvlé ang shvlé. Laq lú nò rvgaq tø̀m mvsvng í wa nø gvray nø. Ang gvsvt nø we dà dárì. Nøngmaq kaq shúngshì we nø wedv́ngte høq shúngshì we í dárì. Dvciq dvpvt gønshaq dvtut. A lòng wa mø̀í. Welòng wa wa kán nø mø̀í. Welòng vpǿ tvng lòng nø welòng í ke. Shvni welòng wa taq tuq. Mètuq ang ke muqlàng yv́ng shvni mèhøq wa dvhøq taq. Yadung taq gø. Gvray ìshøt nø pǿnge. Gvray í roq lòng nø. Wedø vl dárì wa lòng e. Wedø nø zunà mì sháng yà sháng taq nøngmaq gǿ rà. Nøt taq dèní mvsøng shvlv́m nø Yesu nø nà zv̀ngzv̀ng taq kaq to tuq hui Galili yv́ng tuq hui nø tvlú ngà dègá ngàe, tvlú zìdòng nø wá ràe, tvlú nà kaq shvngøtlv́m ècàe wa mvsøng shàí. Amen. Amen.